Witamy kolejnego dnia z Tajpej. Witamy Was z miejsca szczególnego, bo jest to taki jeden z głównych znaków tego miasta. A dzieje się tak dlatego, że Tajpej jest pierwszym krajem w Azji, który zalegalizował związki tej samej płci. Jakby ktoś był zainteresowany tym znakiem, jest on zaraz przy Ximen Station. Ta dzielnica naprawdę wymiata. My tymczasem nie zwalniamy tempa, lecimy do Tajpej one on one. Let's go! Dzisiaj jest poniedziałek, a w Tajpej w poniedziałki wiele atrakcji jest zamkniętych. Dlatego będziemy zwiedzać to, co jest otwarte. I dlatego nasz poranek zaczęliśmy od zakupków. No, nie mówcie nikomu. Tu chyba lubią grać w siatę, ale spójrzcie, jak wyglądają ich zawodnicy. Są naprawdę wyjątkowi. Jeszcze nie powiedzieliśmy Wam, na jakich zakupach byliśmy, więc byliśmy na zakupach elektronicznych. Kupiliśmy AirPodsy, bo Mikołaj zgubił. Tu na tej manie jest najtańsza elektronika, także jeżeli szukacie jakichś rzeczy, czy Apple'a, czy nie tylko Apple'a, to naprawdę warto tutaj zrobić zakupy. Można też się ubiegać o tax refund, jakby ktoś był tym zainteresowany. My jeszcze chcemy się rozejrzeć za dyskiem, żeby mieć dodatkowe miejsce, bo moje 5 tera już się powoli kończy. Chcemy też kupić selfie sticka, bo selfie sticka gdzieś zepsuliśmy, no i z selfie stickiem jakoś tak ładniej te zdjęcia wyglądają. A tymczasem z naszej stacji Ximen przejechaliśmy na stację Chiang Kai-shek Memorial Hall i będziemy teraz jechać czerwoną linią w stronę Tajpej 101. Spójrzcie w ogóle, jak wygląda metro tutaj. No, przyznam szczerze, że dosyć rozbudowane w porównaniu z naszym polskim. Ale ja Wam pokażę, jak wygląda w Tokio. Wysiedliśmy z metra. No i jak widzicie, stoimy pod całkiem fajnym budynkiem. Jesteśmy dosyć blisko, dlatego taki kadr. Bo jak się odwrócimy, to wiecie, nie widać za dużo. To wygląda to mniej więcej w ten sposób. Garść pewnie zbędnych informacji. Ten budynek to był najwyższy budynek na świecie i prześcignął on w 2004 roku wieżę Petronas. Wieżę Petronas mieliście okazję oglądać na naszym kanale, także chyba jesteśmy takimi architektonicznymi freakami, a przynajmniej ja jestem, bo mi się duże budynki podobają. Był on najwyższym budynkiem do 2010 roku, kiedy to Burj Khalifa została oficjalnie otwarta. Już wcześniej oczywiście Burj Khalifa przegoniła wysokością, no ale liczy się od momentu oficjalnego otwarcia. Ten budynek ma 509 metrów, według konstruktorów 508 i naprawdę wygląda niesamowicie. A z czego wynika ta różnorodność 508-509? Dziękuję za pytanie, nie znam odpowiedzi. Na środku standardowo oczywiście ogromny mall, także jak ktoś ma ochotę na jakieś ekstrawaganckie zakupki, to Chanelki zaraz przy wejściu. Mają tutaj też ogromny App Store. Ja Wam go pokażę, bo on jest tak duży, że aż jest pusty. To jest niesamowite. Po co komu taka przestrzeń, skoro nawet z niej nie korzysta? No ale co zrobić? No. Ludzie chcą, to mają. No i standardowo Azjaci siedzą sobie w neciku. No sami przyznacie, że jest tu jakby luksusowo. Gucci, Cartier, wszystko co tylko chcecie. To nie są oczywiście nasze budżety. My szukamy wjazdu na górę. Jak ktoś lubi sobie porobić fajne foteczki, to tutaj słuchajcie, miejsca bardzo mocno instagramerskie. Co ciekawe, to zdecydowana większość tych roślin to są rośliny świeże. Patrzcie, tutaj pani sobie cyka foteczkę właśnie, to znaczy pan cyka pani foteczkę. A tak ogólnie to wszystko to jest reklama. Reklama czego? Perfum Guerlain. Dokładnie. Jak jesteście zainteresowani, róbcie screenshota. Takie są ceny wjazdów na wieżę. Kupiliśmy bilety, zapłaciliśmy 6 stówek, czyli wzięliśmy te podstawowe. No i teraz prosto do kolejki i czekamy na wjazd. Gửi trên đầu đúng rồi. Người ơi quay lại nhớ gửi cho con nha. I love you. Jesteśmy w środku, ale oczywiście z grupą.
z kraju środka. Strasznie muszę zatyka. Bardzo szybko jedzie ta winda. No, słuchajcie, wyszliśmy. Idziemy patrzeć na ten widok. Mówili, że jest piękna pogoda. To jest taka tajpejska piękna pogoda, muszę wam powiedzieć. No ale co zrobić? Miasto widać. Widok miasta całkiem niezły. Dzisiaj miało być piękne słońce bez chmur, także jak będziecie na Tajwanie, to pamiętajcie, że to piękne słońce bez chmur to takie ryzykowne. Tu już widać te zdobienia, które można sobie podziwiać z dołu. Są naprawdę ogromne. No i cóż, podziwiamy miasto. Tam też będziemy was zabrać. Niestety jest chwilowo nieczynne. To jest Sun Yat-sen Memorial Hall, czyli kolejnego lidera przywódcy Chińskiej Republiki. Ja jeszcze dodam, że my tą windą wjeżdżaliśmy naprawdę ekspresowo. A wjeżdżaliśmy ekspresowo dlatego, że to jest, przynajmniej jak powstał ten budynek, była to najszybsza winda na świecie. Ona jedzie 60 na godzinę, także naprawdę zajęło nam to dosłownie 20 sekund. No i jesteśmy 89 pięter nad ziemią. Zatykało uszy. No a sam ten skydeck to raczej taki, wiecie, normalny. Tutaj u Azjatów dużo kwiatków, dużo tego typu rzeczy. Można się czegoś napić, coś zjeść. Jest na pewno czysto. Czyste są też szyby, to też na pewno fajne. No ale niestety ta najważniejsza rzecz, czyli pogoda. Pogoda mogłaby być po prostu lepsza. To na Tajwanie elektronika wszędzie, także są takie też mapy, które wam dokładnie pokazują, na co możecie sobie popatrzeć. Muszę przyznać, całkiem fajne. A z tej strony już widać przepiękną naturę Tajwanu. Przepiękne góry. Te góry są oczywiście zalesione. No i możemy wam też zdradzić, że tam też się oczywiście wybierzemy. No bo chcemy wam pokazać panoramę Tajwanu razem z tym budynkiem. Takie najsłynniejsze miejsce, gdzie można sobie zrobić foteczkę tego miasta. Tutaj mają jakieś super spoty do robienia zdjęć. My nie do końca czaimy, o co chodzi, ale no są odbicia. Całkiem przyjemnie to wygląda. Ale jakoś nie porywają nas. Tajwańczycy bardzo lubią naturę, także w ogóle Azjaci pewnie tacy są. Ale tutaj naprawdę bardzo im zależy na tym, żeby ludzie się szkolili, uczyli. Można sobie posłuchać, można sobie powąchać. Naprawdę można zrobić bardzo dużo rzeczy. No i też z Bambi. Właśnie wąchamy zapach Tajwanu. Wantafer. Cokolwiek to jest, drzewo. O wow. Jest intensywne i drzewne. Ja powiem tak. Powąchałem i to naprawdę pachnie jak perfumy, także nie wiem, czy to jakaś sztuczka, czy naprawdę te drzewa tak pachną, ale niesamowite uczucie. Niestety nie możemy wam tego pokazać na filmie. Musicie nam uwierzyć na słowo. I w tym miejscu widzicie, dlaczego Elephant Hill nazywa się jak się nazywa. My nie do końca to widzimy, ale tutaj widać kształt słonia, głowy słonia razem z trąbą. Może jakoś... No nie, dalej nie widzę. Niestety dalej nie widzimy. Oni naprawdę mają fioła na punkcie kwiatów, ale musicie przyznać, że wygląda to niesamowicie. No i później jak jesteście w takim miejscu i zrobicie sobie foteczkę z takimi kwiatami i widokiem, no to naprawdę ciężko to przebić. Ja nie wiedziałam nic wcześniej o Taipei 1.1, nie patrzyłam jak wygląda w środku i naprawdę zaskoczyło mnie ta wszędobylska zieleń, drzewa, kwiaty, te wszystkie instalacje, które tutaj są i według mnie to jest bardzo na plus, bardzo fajnie, bardzo mi się podoba. A co o tym myślisz, kochanie? Też mi tak wydaje. Tutaj dużo ludzi przychodzi z dziećmi, dzieci mogą sobie posiedzieć, pouczyć się czegoś, mogą się pobawić. Także wygląda to zupełnie inaczej niż na innych tego typu przybytkach. Na przykład wieża Menara, na której byliśmy, wyglądała bardzo, bardzo smutno i łyso w porównaniu z tym miejscem, więc polecajcie. Dokładnie, tutaj bardziej się patrzy na wnętrze nawet niż na zewnątrz. Także Może dlatego, że na zewnątrz naprawdę to piękne tajwańskie słońce.
No pewnie tak, ale widoki bardziej podobały mi się w menażu, natomiast wnętrze tutaj. Patrz kochanie, jestem twoim aniołem. Jakbyście chcieli wiedzieć, to Gabi kazała to zrobić. To miejsce zdecydowanie bardziej już mi się kojarzy z Tajwanem i z Azją. Są neony. Te instalacje tutaj są bardzo urocze. Ta mi zdecydowanie przypomniała o Sailor Moon, czyli jednej z anime z dzieciństwa, którą oglądałam. Ptaszki. Jeden z nich wpadł mi do oka. A tutaj widzicie wielkie wahadło, największe na świecie. Profesjonalnie nazywa się to Wind Damper, ma 5,5 metra średnicy, waży 660 ton. Jest naprawdę przeogromne i dzięki czemuś takiemu budynek rusza się o 40% mniej. Wchodzimy teraz na 91 piętro, czyli Skydeck. Tutaj już zdecydowanie mniej ludzi. No bo wiecie, tu wieje, nie wiadomo co jeszcze. A tam cicho i przyjemnie, więc my tu spędzimy fajnie czas. Powiem tak, zabezpieczenia to tu takie zrobili, jak Trump na granicy z Meksykiem. No po prostu wielki mur, ledwo można aparat przycisnąć. Szkoda, no naprawdę szkoda, bo jakby były takie szpary większe, no to może można byłoby to jakoś tam bardziej podziwiać. Myślę, że jakby były szpary większe, to by się dzieci przycisnęły. Możliwe, także bezpieczeństwo przede wszystkim. No a tutaj widzicie samą górę budynku. Sorry za hałas, akurat stoimy pod jakąś dmuchawą, ale to się może wam akurat przydać. Także na 5F, na piętrze 5F macie start, tam kupujecie bilety. Później możecie skorzystać z piętr 88, 89 i 91 i my bardzo polecamy. Jak ktoś chce, dodatkowo można jeszcze wykupić dodatkowe wejście na piętro numer 101 i ono tam kosztuje chyba 160 więcej. 380 więcej. Tutaj na górze nie można przejść dookoła budynku, jest tylko wyznaczony kawałek, który można oglądać. Natomiast według mnie i tak to wygląda super. Myślę, że nocą by to robiło naprawdę duże wrażenie. Chociaż teraz jak jest taka mgła, nie do końca widać, to też takie sprawia, taką dozę tajemniczości dodaje. To prawda. Ja bym wolał jednak, żeby było piękne słońce, poza tą dozą tajemniczości. No ale jakby mamy to, co mamy. W Azji trzeba się na to przyszykować, że czasem pogoda jest pięknie słoneczna, a czasem jest taka mocno mglista, no i to nas obecnie spotyka na Tajwanie. Ale samo wejście tutaj naprawdę mega pozytywne, mega fajnie, my polecamy. 600 to nie jest jakoś bardzo dużo, tam jest 70-80 zł, pewnie nawet mniej. I rzeczywiście zdecydowanie wystarczy ten ticket podstawowy, bo czy te 10 pięter i iść dalej warto? Nie do końca. Tu jeszcze można mieć taki experience outdoorowy, który kosztuje 3000. Nie wiem, pewnie to jest jakieś chodzenie w kombinezonach przypięci na skraju tego budynku, ale my nie zdecydowaliśmy się, żeby coś takiego wziąć. Tymczasem lecimy dalej i widzimy się w następnym miejscu. A tuż przed wyjściem można jeszcze zejść piętro niżej i tutaj zobaczycie jeszcze lepiej tą wielką kulę. Jeżeli chodzi o te ogromne wahadła, zostały znalezione w Japonii, ponieważ w Japonii często występują trzęsienia ziemi, różnego rodzaju klęski pogodowe i w tym momencie są one wykorzystywane na całym świecie. Pierwsze takie wahadło zostało wykorzystane w Stanach Zjednoczonych, a to wahadło zostało zadesignowane na przykładzie wahadła z Trump Tower. Przy wyjściu oczywiście gift shop i tutaj mają nawet wodę za 100 zł monet, ale w kształcie budyneczku. Wyszliśmy już z Taipei 101. Mieliśmy tak zaplanowane popołudnie, żeby wejść na wieżę i później na punkt widokowy. Natomiast
postanowiliśmy, że zjemy coś w food courcie, bo byliśmy głodni i trochę nas czas goni. I jeszcze dodatkowo, nie wiem czy widzicie, zrobiło się bardzo ciemno, tak jakby zaraz miał lunąć deszcz, więc zobaczymy, czy nam się uda dojść na ten punkt widokowy i zobaczyć Taipei 101 z góry. I nie wiemy, czy będzie coś widać z tego wzgórza, jak już tutaj stąd widać go trochę jakby za mgłą. Ale dzielnie idziemy. Można dojść na nogach około 20 minut do początku szlaku z Taipei 101. Zaczynamy wędrówkę. Podobno jest 18 minut i 540 metrów, ale niestety sodami. Słuchajcie, trasa jest naprawdę ostra. Jak widzicie, ludzie schodzą dołem. Cały czas idziemy schodami. No i cały czas będziemy tymi schodami iść. Doszliśmy na jeden z viewpointów. Jesteśmy cali mokrzy już, jak wszyscy tutaj. Ale są jeszcze te wyżej. Idziemy tam. Jesteśmy 270 metrów od szczytu. Taki widoczek się roztacza. My ogólnie propsujemy ten stop, bo czemu by nie zostać z takim widokiem, jak to by oznaczało, że nie trzeba iść dalej. Jest tak parno i duszno, że po przejściu tych, nie wiem, 250-300 schodów jesteśmy calucy mokrzy. Jak tu nie lunie deszcz, to nie wiem, co się stanie. Umrzemy. Znaczy, słuchajcie, nawet jeżeli nie lubię, to jesteśmy tak mokrzy, jakby lunął, więc... Dokładnie. A ja oczywiście cały dzień myślałam, tylko nie zapomnij sprayu na komary, tylko nie zapomnij sprayu na komary. Wiecie, co zrobiłam? Zapomniałam. Gryzą nas komary. Powiem wam tak, stawianie takich znaków nie pomaga. Jesteśmy na 400 stopniach, szczyt jest na 540, a ogólnie schodów jest 725 do dalszych góry viewpointów. Takie fajne skałki przy 400 stopniu, z których można podziwiać też zachód. Ale strasznie głośno tu jest, więc idziemy dalej. Nagle zrobiło się pusto na szlaku. Zdecydowana większość odpuściła na tym fajnym viewpoincie, ale mnie z tych Na 9 minut do góry. zasapiemy się, ale dojdziemy. Dotarliśmy na kolejny viewpoint. Jak widzicie, ludzie też tutaj już rozłożeni. No niestety, widok to mamy przez te pajączki na razie. Ujęcie trochę z innej strony, ale ciągle jakby było za mgłą. Jakbyśmy mieli brudne soczewki. Niestety. No, w rzeczywistości, jak widzicie, to tutaj wszędzie ludzie z aparatami, ludzie z telefonami. No i każdy chce złapać jakieś fajne ujęcie. Prawdziwe podróże to nie gra dla mięczaków. Wszyscy zostali. My idziemy na szczyt. Czemu w dół? Nie ma przebacz. Jezus, bym się zabił. Przybyli, zobaczyli, zdobyli. Jesteśmy na szczycie. Zdobyliśmy tego słonia. Całkiem ładny widok, nie ma co. Będzie foteczka. Zrobiliśmy to. Pamiętajcie, dopóki walczycie, jesteście zwycięzcami. Yo. Patrzcie tylko na ten widok. My już wracamy. Zdecydowaliśmy się wrócić tą samą drogą, którą przyszliśmy, ponieważ jest nam najwygodniej, żeby dojść do metra. Natomiast pamiętajcie, że tutaj jest nie tylko jeden szczyt, są tutaj 4 góry. Można tutaj zrobić dużo viewpointów, można tutaj pochodzić, naprawdę sobie zobaczyć fajne rzeczy. Natomiast już jest późno i ciemno, więc my zdecydowaliśmy wracać. Dziękuję, że mam męża. Właśnie mnie uratował przed wejściem do tego tu pająka. Dziękuję, kochanie. Schody nas trochę w dół bardzo denerwują, bo są naprawdę takie malutkie, jak w pół albo 1/4 naszego zwykłego stopnia. Ale lepsze takie niż za duże, bo tu jest normalne. Po środku miasta można jeszcze takie małe świątynie spotkać. Pięknie oświetlona, piękna w środku. Naprawdę coś. Słuchajcie, my już jesteśmy na dole. Udało nam się. Jesteśmy z siebie dumni. Mamy nadzieję, że wy z nas też. Tymczasem będziemy powoli kończyć tego vloga. Mamy nadzieję, że wam się podobał, że w ogóle budynek i ten viewpoint zrobił na was wrażenie. Pamiętajcie, żeby lajkować, subskrybować. No i cóż, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć. Cześć, pa pa!